Imbécile hovyo, imbwa burema kakinyo. Umugambi nagira ndakubwira usumvya kuja gupariya muri bezi. Urakabetinga umugore wawe mu ry'amaguru yose wampera umewe. Aheza ni mwijuru ele. Be naje mva he? Hari hariya canke hari hariya? Kama malaya tunaelekea wapi? Shaki, yaje, shaki, yaje, shaki, yaje, shaki, yaje. Shaki. Umugabo w'ubwoya ari ubwakwahaje ngo ndatera umwaku uri mama. Intasorora irayiranteye umwaku. Bejo burya uko nakubwiye ungurira isongo icupa rimwe warariguriye. Bwajayo nakuye mu kibonobono ngo ndagusororere no gusororera imbuko sha. Ejo bundi mbwa ndayibwira ngo ngurana amafaranga nigire kwiyandikisha mu kibonobono. Namusavye 12,000 gusa byo kwiyandikisha mu kibonobono. Warayampaye nyakumva imbuko. Mugabo sha nahembwe mu kibonobono. Utanguye kumbwira ngo ndakugurira isongo ro gusongoza icumu n'imana. Waruziye ngo ntayo zoronka. Nariyandikishije, naravyaye, ndafise abana bari Dubai. Wewe. Ndafise abana bari muri Omani. Ari he? Ubu barandiye nanje ubu nariyandikishije mu kibonobono. Ubu ndadundega mu bandi. Enverbe castrate bunyat kam tu sifara mizihero. Ekonete Burundi fakabuga tereka bajerejera. Ndi mu kibonobono hama hamwe. Bureregwere mu kibonobono nayanje zoyanywera jenyine uwankayangara. Ala umugabo afise ibikobwa biri muri Arabia Saudi mugumenga nta bwonko bigira, umenga ubwonko bwazibukiye bwasigaye mu ndege. Byirirwa biraguha amafaranga yo kuja kugura ikibarube bikibagira kuguha amafaranga yo kuja kwiyandikisha mu kibonobono. Ubwo bufaranga baguhaye buramutse buheze ngo ugacuza mu kabare ngo sororera umunsi umwe zogutwanga ikofe ryizagiza rigushikane Dubai kuja kuyakorera. Mbesire hovyo, imbwa burema kakinyo. Be naje mva he? Hari hariya canke hari hariya? Sisi kama malaya tunaelekea wapi? Hari hariya. Purchase your tracks today. Hello hello gikebu. Uragakebana igikebusha kandi wowe warangendaye. Basi how do you? Ubududu mwamura nkizuba ryo kubwanikira. Urashobora kudedemba ivyo udedemba nkirengane. Gusa nyene. Oya nta gusa nyine je ndambaye. Ndashaka kuze kunywa rwa rumogi. Oya gikebu, nagira ndakubwira ivyuba. Uragakororwa n'Imana shetani akwakire mw'isi y'abazimu. Umugambi nagira ndakubwira usumvya kuja gupariya muri bezi. Urakabetinga umugore wawe mu ry'amaguru yose wampera umewe. Urabona gikebu, ukabona uno musi nta 100,000 uraranye mu mufuko. Cyo cika indarukazi. Kazindukira mu murima w'ibigori baguca amakengeri. Ukabona je ntayararanye. Uca ugenda ubwira abanyi baza kukwimbira muri rya tongo leta yagusaturiye. Purchase your tracks today. Aheza ni mwijuru ele. Nari nibagiye mani. Ahubwo mana, reka ndagusaba ikintu kimwe basi, ndakwinginze, ndagusaba ikintu kimwe kandi ukinyemerera. Bwira abamarayika bose bari ngaho muri iryo juru bafate telefone zabo, baje kuri YouTube, basacinge Vyose Comedy, bankandire subscribe aho. Ico ni wakinkorera nta kibazo, je shaka mpfe. Bishasha, bishasha, bishasha muri 1xBet. Ahora mubona abantu bama baberewe ngo bakura amahera hehe? 1xBet yabazaniye promotion ni 200% bonus mu gihe wuguruye 1xBet ugakoresha code promo umukawushi 22 mu ndome nkuru kandi bifatanye. Regas 1xBet yonyene na Bubet yose iyo promotion irahari. Ushaka kugurura Bubet, koresha code promo seni mu ndome nkuru, hama wironkere bonus ya 200%. Urahawe ikaze nawe niba utarayugurura, karibu tugufashe. Nimero ni 60 680 830. Fatiranya amahigwe kuko amahigwe aza rimwe gusa. Byose.